May premyo. Okay, magkakagulo kasi para makasalayo. Galingan nyo ha. Gagalingan ni Gia, may premyo si Gia dito. Uy, ay pang galing oh. Uy. Pagalingan yan ha. Sel, alalahin mo, baka mahulog ha. Sel, abata mo doon. Dance. Huy. Galing oh! Yan na! Dito sa baba! Dili, may premyo to! Dili! Hataw! Hataw! Galing naman ni Gia oh! Oo, hataw na hataw eh! Oh, stop! Oh, twerk! Galing naman ni Atina! Uy! Uy! Ang galing ni Atina! Si Atina yata mananalo ngayon ah. Oy! Ang galing ah. Oy! Mukhang si Ega yung mananalo ngayon ah. Jimmy ho. Galing ah oh. Wow! Oh, twerk ka. Twerk yung isa oh. Oh, puta ka, mahulog ka dyan, ha? Oh, may nanalo na, oh. Nanalo na. Umiyak. Oh, eto pa isa, oh. Mas malaki! Ayaw pa, putay na. Ayaw pa, galit pa. Dami, laki-laki oh. Dance. Uy! Yay! Galing ni Atina, ha? Nanalo rin si Gia, ha? Hataw na naman si Gia, oh. Galing yung nalo, oh. Oy! Oh, mukhang mananalo na si Yana. Mukhang mananalo na si Yana. Ay, galing, very good.